بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь, рогӀера 289-гӀа суннат хьахор ду вай. Иза سنة ذكر الله. Дела хьехавар суннат дуй, иза хӀара ду кхара. Уггар вайна оьшург, уггар шех нах дукха гӀопал хуьлуш дерг хӀара ду кхара. ДӀадолочу хенахь боху муаллифо: لعل أكثر عبادة, боху, كان يقوم بها رسول الله صلى الله عليه وسلم هي عبادة الذكر. Уггар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха деш хилла долу Ӏибадат дуй, Далла уггара цо дукха деш хилла долу гӀуллакх, иза и Дела хьехавар Ӏибадат дара хьуна боху. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه. Ӏайшас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Дела хьехош хуьлуш вара массо а хенахь, аьлла цо. على كل أحيانه, массо а хенахь, массо а хьолехь ша волчу заман чохь и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Дела хьехош хуьлуш вара боху. ТӀаккха хӀара хьадис бух бу аьлла. Ахь и Дела хьаха мичча хене хьо хьахо йиш йолуш хьо хиларий, тӀаккха Далла субханаллах аларца, алхьамдулиллах аларца, Аллаху акбар аларца, я ла илаха иллаллах аларца, тӀаккха и санна долу кхидолу азкараш дуй, уьш хьехадан йиш йолуш хилар муьлххачу хенахь бух бу боху иза. Цу юкъара хьакъастийна, хьахийна Къуръан дешар дуй, иза Ӏеламнаха, цу хьокъехь жумхӀурш, дукха болчу Ӏеламнаха мегар дац аьлла хьахийна, деша мегар дац аьлла хьахийнарг хӀун ду хьуна аьлча, и Къуръан жунуб волчу хьолехь, зуда хьайд долуш йолу хенахь, цара деша мегар дац аьлла хьахийна цара. Ткъа Къуръан доцург кхечу кепара Дела хьахавар, иза мегар ду аьлла царна. Жунуб верг иза шена хи тӀедоьжнарг ву иза. Хьаид йолуш йолу зуда иза шен баттахь хуьлуш долу Ӏадат доладелла, оцу Ӏадатехь йолчу заман чохь, цо ламаз дуьтуш долу заман чохь Къуръан деша мегар дац цуьнан аьлла билгалдина. Делахь а кхечу кепара Дела хьахаван дуй, иза бакъо ю цуьнан аьлла. Цунах юхатухуш яц иза. فكان, боху, له صلى الله عليه وسلم في كل موطن أو موقف ذكر. Ткъа оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора меттехь, муьлххачу белхехь, хӀора белхехь цуьнан Дела хьахавар долуш зикр дара хьуна боху. Цундела иза гӀуно чӀогӀа шен Ӏалашо йолуш долу суннатех, уггар коьрта долуш долу суннатех суннат ду хьуна боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и суннат ша къаьсттина цхьаъ хилла долу весет дира цо боху бусулба стагана, шегара доцца цхьа хӀума хьехахьара аьлла шена весет динчу меттехь, оцу Дела хьехаварций весет дина меттиг яра хьуна боху. Ӏабдуллах ибн Бусрас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, цхьа стаг веара боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цо оцу стага: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إن شرائع الإسلام قد كثرت علي. И Делан шариӀаташ чӀогӀа совдаьлла-кх шена, аьлла цо. Ай, Дала тӀедиллина долуш долу хӀума, Дала доссийна долуш долу хӀума бохург ду цигахь лууш дерг, фардаш дерг, суннаташ дерг. И Дала диссийна долу, и тӀедехкина долу и хӀумаш шена чӀогӀа совдевллера. Ай, дукха хили шена уьш, ша кӀелвуьтучу барамехь. Ай, дерриге дӀа ца кхехьало шега уьш бохург ду цуьнан иза. ТӀаккха кхузахь лууш дерш навафилаш ду аьлла хьахийна Ӏеламнаха. Ай, суннаташех долуш долу хӀумаш дуй, перзаш-м оццул дукха дац. И суннаташех долуш долу хӀумаш дукха дара шена, деза дара шена, дерриге леладан карах ца далара шен бохург ду-кх цуьнан иза. فأخبرني بشيء, аьлла цо, أتشبث به. Ткъа шена цхьа хӀума довзийтахьа аьлла-кх цо. Цхьа хӀума довзийтахьа шена аларций, цуьнан лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, иштта цхьа кӀеззиг долу хӀума хьехахьа шена, боху цо. И кӀеззиг долу хӀума ша дадича, шен гӀийлаллиций, шен ницкъ ца кхачарций, дуккха а йолуш йолу ял шена хир йолуш хӀума хьехахьа шена, аьлла цо. أتشبث به, ша оцу хӀуманах тасалур вара-кх, и болх дӀакхоьхьур бара-кх ша, боху цо. قال, тӀаккха пайхамара элира боху, صلى الله عليه وسلم: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. Хьайн мотт дӀа ма тилийталахь тӀуьна болчуьра Дела хьехаварций, аьлла цо. Мотт тӀуьна бу боху, тӀуьна лаьттар бу боху, хӀун ду хьуна аьлча, и болх барций цо. И Дела хьехаварх хьайх гена ца долуьйтуш, и хьайн мотт Дела хьехаварций дукха лебелахь, аьлла, весет дина-кх цо цуьнга. Ткъа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, оцу Дела хьехавар болх вуно чӀогӀа хьалабаьккхира хьуна боху. حتى جعل الذاكرين, боху, هم أسبق الناس إلى الجنة. Элчано бира хьуна и Дела дукха хьехош болу нах, нахах ялсамане уггар хьалха бевлла боьлхучарах бира цо уьш боху. Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хила цунна: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара боху, عليه الصلاة والسلام, يسير في طريق مكة, Макка боьдучу новкъа вогӀуш вара и боху. فمر على جبل يقال له جمدان. Ткъа ша вогӀуш волчу хенахь, шен асхьабашций вогӀуш волуша, и Жумдан бохуш болу лам буй, оцу ломан тӀехваьлла воьдуш нисвеллера и боху цхьана меттехь. И Жумдан бохуш болу и лам ша лаьтташ лам бу боху, уллехь кхин цхьа а лам боцуш. Къаьстина. فقال, тӀаккха пайхамара элира боху, صلى الله عليه وسلم: سيروا, дӀадуьйлало, дӀаволаш, аьлла цо, ай, шайн новкъа боьлхуша, шайн некъ кхидӀа хьо. هذا جمدان, аьлла цо. ХӀара Жумдан бу, аьлла цо. И лам буй, и лам хьахийна. ТӀаккха аьлла цо цунна тӀаьхье: سبق المفردون. Шаьш биснарш хьалха бевлла-кх, аьлла цо. Шаьш биснарш хьалха бевлла, аьлла цо. Некъахь вогӀуш волуш, и ша лаьтташ болу и лам гича, оцу ломан цӀе а яьккхина: هذا جمدان, хӀара Жумдан бу-кх, шаьш биснарш хьалха бевлла шуна, аьлла. Элчано олуш хилла долу дешнаш вай хьалха, вайна дуккха хьехош ма-хаззара, Дала سبحانه وتعالى оцу элчана и جوامع الكلم бохуш долу дешнаш делла хилла элчана, عليه الصلاة والسلام. جوامع الكلم бохуш дерг чулацаме долуш долу дешнаш ду уьш, цхьана шина-кхаа дашехь аьлла долу хӀуманна дуккха а маьӀна чу дохуш. И царах ду-кх хӀара. قالوا, элчане хаьттира тӀаккха асхьабаша, элира: وما المفردون يا رسول الله؟ Шаьш биснарш муьлш бу аьлла, хӀай Делан элча, аьлла, хаттар дира цара. ТӀаккха пайхамара элира боху, صلى الله عليه وسلم: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات, аьлла. Дела дукха хьехош волу, дукха хьехош берш бу уьш, божарех а, зударех а. И муфарридун, шаьш биснарш бохуш дерг, шен бухехь цуьнах лууш дерг хӀун ду боху маттехь дуьйгӀина? Шен нийсархой дӀа а бевлла, ша висина волуш волу стаг вуй, дукха хьолехь дуьйгӀина, вуьш верг баккхийчарах вуьсу иштаниг. Шен хенарнаш бала а белла дӀабевлча, ша виса а висина, тӀевогӀуш стаг воцуш. Лууш верг и ву цигахь, шен бухехь. Амма оцу шаьш бисинчарна юккъе, маьӀна юккъе догӀуш дерг кхин хӀун ду хьуна аьлча, и Дела хьехаварций, Далла Ӏибадат дарций нахах дӀа а къаьстина шаьш бисина берш буй, уьш бу аьлла уьш. ТӀаккха пайхамар, صلى الله عليه وسلم, кхузахь билгалдина: الذاكرون الله كثيرا аьлла, والذاكرات. Дела дукха хьехош болуш болу божарий, зударий бу уьш боху, шаьш бисина берш. Ай, нахана юкъа а ца гӀерташ, шайн дуьхьал цӀахь, я балха тӀехь хилийла уьш, кхечахьа хилийла уьш, шайн къаьстина болуш санна, Дела хьехаварций, Далла Ӏибадат дарций, шайн хан къастош болу нах, и Дела дукха хьехаварций шайн дегӀ шугӀул деш берш бу уьш. Имам Тирмизис далийна, Абу Дардаас дийцина аьлла, Дела реза хила цунна, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира боху: ألا أنبئكم بخير أعمالكم؟ Ша дийций шуьга, шу уггар гӀоле йолуш йолу Ӏамалш, шу уггар тоьлла хила йолу Ӏамалш? وأزكاها عند مليككم. Шу Далла гергахь уггар сов дебар йолуш йолу, уггар сов йийр йолуш йолу Ӏамал йийций ша шуьга? وأرفعها في درجاتكم. Шу даржанашкахь а уггар лекхара хир йолуш йолу, ай, ялсаманахь шу даржанашкахь уггар лекхара хир йолуш йолу Ӏамал. وخير لكم من إنفاق الذهب والورق. Аша деши, дети дохкарелла шуна гӀоле хир йолуш йолу Ӏамал йийций ша? وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. Шуна гӀоле хир ду иза. Ай, и Ӏамал, ша шуна хьахор йолуш йолу и Ӏамал гӀоле хир йолуш. Шу шайн мостагӀан дуьхьал а кхетта, аша церан яьӀнаш тӀе тарш детташ, я цара шу яьӀнаш тӀе тарш детташ, ай, лууш дерг гӀазот ду кхузахь. ГӀазоте ара а девлла, шайн мостагӀан дуьхьал нисделла, цуьнца аша гӀазот дарелла, шуна гӀоле хир долуш, дезий хир долуш. قالوا بلى, тӀаккха асхьабаш, дийцахьа, элира цуьнга боху. قال, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира: ذكر الله تعالى, Дела, лекхара хила волу Дела хьехавар ду шуна аьлла. Ай, и цо ягарйина йолуш йолу Ӏамалш, сагӀа далар мел деза дуьйцуш хезна вайна, гӀазот дар мел деза дуьйцуш хезна вайна. Делахь и санна долу Ӏибадаташ, и гӀазот дар мел деза дийцина делахь, Ибн Дакъикъ ал-Ӏийдас ма-аллара дуьйхьна, чӀогӀа хаза аьлла даладина цо иза. И гӀазот василат ша долчу хьолехь деза ду и, бах цо. Ай, бахьана долчу хьолехь и гӀазот деза ду. Стен бахьана ду иза? Дера ду, Делан дош дӀахӀоттарехь, Делан дош даржадарехь, харцо дӀаяккхарехь, Делан мостагӀий совцабарехь, уьш цаьргара зулам юхатохарехь. Амма и Дела хьехавар ша гӀаят хиларций, ай, массеран хьалха йолуш йолу Ӏалашо юй, и Ӏалашо хиларций деза ду и, бах, Дела хьехавар. ХӀунда аьлча и гӀазот стен деш ду? Дела хьехавар дӀахӀоттархьама деш ма хилий и, хьалха дечу хенахь керстаналла дӀа а даьккхина, Дела цхьаъ вар, Дела хьехавар дӀахӀоттош хилла. ТӀаккха чаккхе хӀун хилла иза гӀазот дарехь? Чаккхе Дела хьехавар хилла-кх. Цундела иштта долчу хьолехь оцу гӀазотел а гӀоле долуш аьлла хьахийна билгалдина Ӏеламнаха. МуӀаз ибн Джабалас дийцина, Дела реза хуьлда цунна: «ما شيء أنجى من عذاب الله من ذكر الله». Цхьа а хӀума дац-кх Делан Ӏазапах хьо хьалхавоккхур волуш, и Дела хьехавар санна, и Дела хьехавар санна хьо Делан Ӏазапах хьалхавоккхур волуш цхьа а хӀума дац хьуна аьлла хьахийна. Цундела и хаза хилла долу суннат вай массо а хилла йолу хенашкахь леладахь хьовсийла вай боху, гӀопал хиларех лардала а гӀерташ. ХӀунда аьлча Абу Мусас дийцаре терра, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира боху: «مثل الذي يذكر ربه». Дела хьехош волчун кица, «والذي لا يذكر ربه». Дела хьехош воцуш волчун кица стенах тера ду хьуна аьлча, «مثل الحي والميت». Дийна верг а, велла верг а вуй, оцара шиннах тера ду аьлла. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь оцу элчанна, صلى الله عليه وسلم, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.